Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, guiqlanq dawq khawq-eu gharduq bif-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiqghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae. Tsawrhaqzaq-eu saflar-euq gharduq, aqyawfmaf-euq nuima-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq javle nyani, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawq-eu gar pyur bif-awq. 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvyaq 7-anr nae 10-euq lafkhoer, bifnaeq-eu jeq-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq-anr aqjox-aer tafler-eu nga laer, Yawshawr Saflar ghaqkhaer Pawrluv pawnae aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Aqdirmar bif-eu tsawrhaq-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawq-awr, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq aqyawfmaf-euq daefzir-anr bi uvlanr le-eu gharduq laejae-eu mae. Teumirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirtsaq doeni gaqkeuv ir nya-eu gharduq, nawr khar ghaenya-eu lof-aer bifnaeq-awr heupaw laejae-awq. Miqyaer aqduimaf-anr heupaw byacaevni bimawr lar-euq mae. Khoer-aq, aqyawf-euq Zaqyo Yeqsur Kali tsawrhaq-anr kakhof-eu gharduq bifnaeq lef-euq mae. Tsawrhaqzaq-eu saflar-euq arpoeq-aq, Yeqsur Kali mae laer heugar aqdui-anr byacaevni mawrlar-eu mae. Mirtsaq khoertav jav-eu yawqjeq navluf khawf, tsawrhaqzaq-eu saflar-euq arpoeq naeq-aer maqdaeq ja nya-a. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar yasmq nar-aq, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu la? Maqngeur nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq nuima saflar-anr aqjeq nae dawqkhof parkhof nya-eu la? Maqkuv deuvma 8 deuvyaq 36-anr nae 37. Heulof-aer siqnya-eu nar-aq, saflar-euq gharduq nawq-euq mawrdo hawr-eu pyurshuir myawqganq paw laejae-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni khawq-eu heu, nawq-euq nuima-euq tersar bipyeuf-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawqnae sarjax dzaqtaq-euq gar zifdan ni jawr-awq. Hawr-eu aqdirmar Miqyaer-euq gharduq yawdaef daef-awq. Haleluya! Guiqlanq shardawq. Ngar-aq nuima keuv-eu lafkhoer bifnaeq-eu tsawrhaq ma. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu lafkhoer mr-awr bif-eu nuima anr-eu ma. Mirtsaq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawq-eu heu myaqlarni ngar bif ma laer sarjax dzaq ma. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq za-awr, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq. Aqmeq. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, Nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.